Ada yang dipanggil jam 5 kurang 30, 4.30 adzan subuh. Allahu Akbar. Dipanggil saat adzan, dia datang. Begitu dipanggil, dia datang. Maka berhak bagi Allah ketika minta, dia pun dikabulkan saat minta. Ada yang sebelum dipanggil sudah datang. Maka ada yang fitrahnya sebelum minta sudah dikabulkan oleh Allah. Seakan-akan tak punya masalah, seakan-akan keinginannya terkabul. Padahal sebelum dia meminta, Allah sudah sediakan. Karena